Sì, che cosa fa da parla Che nemmeno mai Che bella Ma non è riuscita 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 Eh, non è riuscita Vai, vai, vai Mi hallo gir sell Roman Ma non passa Sierto sí Ehi, sai, sai Vallo a girare Vallo a girare Non sapevanno a iroo Prendere io No lascerete io subito La prendere io Prendere io Prendere niente Appena tirò la pizza del suo corpo Un modore Che bello Vamo che siamo via Si sa che sei Non ci credi come tira non ci credi sui miei 120 kg ma ferrucchio vai vai e qua e che cazzo putt' che bello vincuoli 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 che bello vincuoli vincuoli che bello mamma mia